Mantan Kepala Staf Umum TNI, Suryo Prabowo menyindir pernyataan tenaga ahli utama Kedeputian IV Bidang Komunikasi Politik dan Diseminasi Informasi Kantor Staf Presiden, KSP, Ali Mokhtar Ngabalin terkait permintaan maaf Presiden Joko Widodo, Jokowi, kepada Megawati Soekarno Putri. Diketahui, permintaan maaf ini terkait dengan polemik gaji Ketua Dewan Pengarah Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, BPIP, yang dijabat Megawati Soekarno Putri. Dilansir tribunwo.com, tanggapan itu disampaikan Suryo Prabowo melalui akun Twitternya, @marirteman, yang diunggah Minggu, 3 Juni 2018. Suryo mengatakan jika pernyataan Ali Ngabalin terkait permintaan maaf itu tidak ada hubungannya dengan suku. Bahkan, dirinya menyebut Ali Ngabalin tidak mengerti tentang antropologi sama sekali. Artikel ini telah tayang di tribunnews.com dengan judul Sindir Pernyataan Ali Ngabalin, Suryo Prabowo, kayak tak ngerti antropologi aja, www.tribunnews.com. Editor, Hestin Nurindah Lestari.